Herkese selam arkadaşlar. Şu an kedimizin yavrularını ve analarını almaya gidiyoruz. Ailece. Evet, kedilerimize kavuşmaya çok az bir zaman kaldı. 3-5 kilometre sonra kediciklerimizin yanındayız. Kedilerimizi aldık. Bakayım yavrularını. Getirsene. Bak bunlar bebişleri. Şu an tam olarak görünüyor. Eve gidince iyice bakarız. Çok fazla bir şey. 4 tane yavrumuz var. Bunların karınları acıkmış. Hı? Anası. Şu meme arıyor. Tamam, korkma, götürmüyor bir yere.